Tassaapput namminersornerulernissarput nalerorlugu inunngortut angajoqqaaralugit namminersorneruleqqaarnitsinni timitalersueqataasut ilaatigut politikkimik sammisaqarlutik ilaatigullu inuiaqatigiinni assigiinngitsutigut kiffartuussillutik. Inuk qiimasoq. Qiimarusuttoq. Ilaanni nakkagasaraluaqalunga. Piumassusilik. 79. Tassami. Ukiorseruttortoq Avanersuullu pigisaani nunaqarfimmi savissivimmi Kaperlak atuutileruttortoq piniartoq Lars Jeremiassen nulialu Susanne 1979-imi januaarip ulluisa 26-anni panissaarput Rasmine Jeremiassenimik ateqalersumik. Rasmine Aasianni GU-mi ilinniartuuvoq, taalliorneq eqqumiitsuliornerlu soqutigisani sukisaarsaatigerujoortarlugit. Tassa isumaqarpunga kulturitta tammariartornera assut malunnartorujussuaq. Soorlu ulluinnarni eqqarsaatigisartakkagut malillugit ila kulturitsinni takutitsinneq ajorpunga. Kisianni soorunami arlaannik nuannaartoqartillugu, festivalertoqartilluguluunniit ila takutinneqartarput kulturitsinni atorsimasat. Tamakku ila soorlu tammariartortutut ittut massakkut. Qasigiannguarmiu Tupaarnaq Fleischer 1979-imi aprilip ulluisa aqqarnganni inunngortoq nukanganermini anaanami ilinniarnera pissutigalugu aanakkumini peroriartorpoq. Angajoqqaarai Susie aamma Louis Grønvold. Tupaarnaq marlunnik nukaqarpoq, ukiarmilu Qasigiannguit hotelianni suligallarmat naapipparput, maannali angajoqqaani Nuummi najorallarpai. Aasiammiittarlaat kinngusaarlutik takutitsisartut allallu. Qamuuna ikkunnikuugami imaattoq. Tassani isiginnaartut tassami takutitsisut qajartortut. Ila imaattoq. Qajaq tammaleraluartoq taamani uterteqqittut ikkamikku. Ulloq namminersornerulerfissarput inuiannut kalaallinut pingaaruteqaqisoq aqaguttorlu 1979-imi aprilip ulluisa 30-anni aappariit Nuummi najugaqalersimasut Frederik aamma Karen Christensen marlulissanik ernertaarput Suersamik Uusaqqammillu ateqalersunik. Aallakaatitassiami matumani malittarissavarput Uusaqqak Nuummi GU-mi ilinniartuusoq nipilersorneq qajartornerlu nuannaringaakkani sukisaarsaatigiitsigalugit. Isumaqarpunga inuk oqarsinnaagaluaruni sapinngilanga, takutittariaqarpara sapernagu, taava inuk sapinngilaq. Ulloq 21. juni ullortuneq kingorna kalaallinut pingaaruteqarlualerpoq 1985-imiit inuiattut ullorsiorfigisaleratsigu. 1979-imi juunip ulluisa 21-anni inunngorpoq Parnuuna Olsen angajoqqaaraluit Johanne aamma Gustav Olsen maanna Ilulissani najugaqartut. Parnuuna qatanngutigiit pingasuusut angajullersaraat timersornermik aallutaqarluartoq maannalu Aasianni GU-mi ukioq kingulleq atuartoq. Siorna maajiminngaanniit juunip 19-iata tungaanut. Tassa siorna Sermersuarmiippunga qaammat ilivitsoq, taavalu qaammatip affaa. Nunami takusaqarnera Qaqortuinnarsuarmi isigisaqarlunga. Ulloq taanna 21. juni eqqorluguttaaq piniartoq Tasiilap pigisaani isortumik najugalik Vitus Mikaelsen nulianilu Deborah ernertaarput Gert Mikaelsenimik ateqalersumik. Gerti allanik pingasunik qatannguteqarpoq. Gert Mikaelsenip umiarsualiortunngorusulluni Aasianni STI-mi ukioq siulleq atuarnerminut atatillugu Nukissiorfimmi sungiusaamik sulisoq naapisimaarparput. Maannali Gerti Tasiilamut utereersimalerpoq qiterminik annersitsisimanini pissutigalugu atuarunnaarallartariaqalerami. Gert Mikaelsenip qimussimik sermersuaq marloriarlugu itivittarsimavaa nipilersornerlu aallutaralugu. Når jeg er i Danmark, så savner jeg stilheden. Den, hvad hedder det? Den larmende tavshed. Og især fjellene. Og så menneskerne, kulturen, hvordan man opfører sig over for hinanden. At der ikke er noget problem med at smile, når man møder hinanden på gaden, og det er så ligegyldigt, om det er en, man kender eller ej. Dorthe Wernergren 1979-ernissat ilagaat meeratuaasoq. Danmarkimi inunngorsimavoq. Sulili nukangalluni tassa ataatsimik ukioqarluni Ilulissani najugaqalerpoq. Imminullu Ilulissarmiutut naatsorsuuppoq. Kalaallillu Nunaat nunamisut isigalugu asangaarlugulu. Rasmine Jeremiassen qatanngutigiit sisamaasut nukarlersaraat maanna Aasianni GU-mi ukioq kingulleq ilinniartuusoq. 1988-imi angajoqqaani qatanngutinilu peqatigalugit nunaqarfimmit servicecenterinit Qaanaamut nuuppoq. Angajoqqaat qatanngutillu tapersersuilluaraluartut maanna Avanersuarmiit Kitaanut nuunneq oqitsuinnaasimanngilaq pingaartumik Rasminep aniata ipilluni ajunaarnerata kingorna. Uusaqqak Christensen sisamanik qatannguteqarpoq. Ilaqutariinnut Christensenikkunnut atugassarititaasut imaannaanngitsuupput, qatanngutigiit angajullersaat Aviaja tamakkiisumik innarluuteqarluni inunngorsimammat Uusaqqaallu marluliaqataa Suersaq tusilartuulluni inunngorluni. Taamaakkaluartoq ilaqutariit Christensenikkut ilungersorluarnermikkut qanilaartuunermikkullu inuuneq nuannersorpassuarnik naapitsiffiusoq atorsimavaat. Uusaqqakkulli marluliaqatinilu 5. klassimi atualernissamik tungaannut najortuarsimasut Suersaq tusilartut atuarfiannut Sisimiuniittumut atuariartortariaqalermat avissaartariaqalerput, tamannalu Uusaqqammut oqitsuinnaasimanngilaq. Oqarsinnaavunga politikerinngorniaq imannak qanoq oori piinnarlugit soorunami Kalaallit Nunaanni ila siuarsaaqataarusorusuttaraluarput tamakkua. Aamma uagut siuarsaaqataarusuppugut. Kisianni tamakkua nuimaniartut sissuerlutik pisarput soorunami. Kisianni qanoq, asuli neriorsuisartut. Tassami nuannarivallaanngilakka ila imannak asuli neriorsuinnarneq. Uffalu ila neriorsuutaavoq soorunami kisianni neriorsuutaappat allatut ajornartumik neriorsuutitut eqqortittariaqarpaat qineqqusaarnerminni. Nunatsinni ukiut 20 namminersorneruffigut politikkikkut pisoqarfioqaat. Isummat apporaannerat qitiusumik naalakkersuinermik ingerlatsinermik kalluaasaannarpoq ilaatigut Inatsisartunut maannaannakkut qinersisoqarneranik kinguneqartarluni kinguneqaqqajaasarlunilu. Suli aasivittoqartarsinnaavoq kisianni tassami soqutaavillaarunnaarnikuupput siornatigut. Qanoq eqqarsaatigisarpiuk anguniagakippallaarneq imaluunniit unittoorneq tamakkua atuuppallaalersimasut imaluunniit pissutsit taamaattussaaginnartut eqqarsaatigisarpiuk? Tassa uanga pissutsit nutaanngoriartornerisa immaqa malitsigisaat tamakkua peerut tassami ilumut atuukkunnartut. Qanoq pakatsissutigisarpit imaluunniit iluarinnarpit taamaammat? Soorunami suli aasivittartuuppat ila nuannertassagaluaqaat. Ingammik ila kammalaatigiillu inuusuttuinnaalluni. Tamakkununnga nuannerunaarluaqaaq kisianni tassami kimeerutipajaarnikuugami. Taava kikkut uummarsaqqissappat? Tamakku oqaluuserisarpisi? Iluamik eqqartorneq ajorpunga. Kisianni immaqa inuusuttut. Tassami. Iluamik malinnaanerut, malinnaatinnerulerlugit. Imatut eqqarsarneq ajorpusi uagut tulliuppugut taava. Ilumillu taama eqqarsarpunga. Eqqarsarneq. Isumaqarpunga anguniagallit annertunerusumik Kalaallit Nunaat eqqarsaatigissagaanni politikkimut ingerlasartut. Taava amerlasoorpassuit inuiaat aamma utaqqiinnartuullutik. Qanormi politikerit nuimanerat massakkut peroriartorninnilu isigisimasatit. Maligassaappa ilinnut? Anguniagaat isigalugit oqarsinnaavugut taanna ajunngilaq, taanna ajorpoq, taanna kukkuvoq, taanna isumaga torrappoq. Nalilerneqarsinnaavoq. Ukiuni 20-ni namminersorneruneq innuttaasunut tamalaanik atuassaqartitsivoq. Ilaasa namminersorneruneq angusaqarfiulluarsimasutut isumaqarfigaat ilaqarpugulli pakatsisimasunik. Man er så vant til at læse i aviserne, at det er sådan, hvad skal man sige, uvæsentligt på en eller anden måde. Og så har der været meget sådan noget med, jeg synes, og jeg mener, og på en eller anden måde, så har det været sådan noget, man tænker, ja, ja, godt nok. Har du nogle konkrete eksempler på, at udviklingen er sådan lidt hovsa nogle gange? Jeg synes, det er meget over hele linjen. Jeg vil ikke så gerne komme med konkrete eksempler. Men jeg synes, det er blevet bedre. Før, der var det meget, nå, men jeg synes, vi skal gøre sådan her. Hvor jeg føler nu, det er mit indtryk, at det er mere velovervejet. Hvordan? Har du... Jamen, at man sætter sig ind i tingene lidt mere. Altså nu, inden for meget kort tid, ikke? Inden for de sidste 1-2 år, at man er begyndt at tænke over det. For ligesom at, jamen altså, vi kan ikke bare lave ting om og gøre ting uden at sætte sig ind i det. Ukiuni namminersorneruffiusuni ilinniallaqqusineq qitiusumik oqartussaasunit pingaartinneqarmat ilinniartuunersiutit ilinniartullu ineeqartinneqarnissaat pisortanit isumagineqartussatut pissusisamisuuginnartutut isigineqarpoq. Inuusuttulli uku ilaat nunani allani pissutsinik allanik takusimasut eqqarsaatissineqarsimapput. Ajornanngitsuararsuusun tamarmik. Ila ilinniaraangat akiliissanata ila taava soorlu ila allaat ilinniagarnersuuteqarluta taamanngitsigisumik. Kaanamiikkama oqallattaaleraluarama taava tupigisartupilussuugamikku. Ila apuseqaa sooruna. Pisuujoqigassi tamakkuninnga apersorlugu ingerlaannaallartut. Taava paasiinnarpara ila immaqa nukatsitaanermut taama ingerlaannartoq tassami. Jeg kender så personligt to danskere, som har boet heroppe længe, som har gået på gymnasiet i Danmark og er kommet ind på henholdsvis jura og medicin, som jeg ikke tror kommer op igen. Og det er jo alligevel to lange og dyre uddannelser, hvor de bare får det. Plus rejser herop hvert år. Og jeg tror ikke, de kommer herop og arbejder. Det er et ulempe med sådan nogle huller. Jamen, at man ikke burde kunne dække det ind på en eller anden måde. Ligesom sige, nå, men nu giver vi dig den her uddannelse. Og til gengæld forventer vi, at du kommer op og binder dig og arbejder et eller andet sted på Grønland, og så sætter en eller anden periode, max eller minimum, det ved jeg ikke, 5 år. 2, 3, ja, whatever, et eller andet. At man sætter en grænse. Og hvis man så bryder den kontrakt på en eller anden måde, at man så ligesom, nå, men så må du betale tilbage. Oqartussaaffinnik nussuineq namminersornerulernermilu danskit naalagaaffiannik isumaqatigiissummi akisussaaffigilikkanik naammassinnikkiartuaarneq ilutigalugu kalaallit akornanni noqqaassutaalerpoq namminersulivinnissaq. Amerlasuut isumaqarput kalaallit namminersulivinnissaminnut piareersimaqqajanngitsut taamaaliornissartillu akissaqartinnagu. Kalaalerpassuillu isumaqarput namminersulivinnissaq ilungersuullugu anguniartariaqartoq siunissami qanittumi piviusunngortinniagassatut. Piareersimanngitsutut uanga tassami uannut eqqarsaatiginerullunga immaqa aammami tusartakkakka inuusuttoqatikka oqartuartaramik namminersornerunerput. Nammineq pisinnaarpianngikkipput, allanik aqunneqarnerput sungiusimavallaaratsigu. Sapiusakkipput qanoq. Kisianni. Illit nammineq qanoq isumaqarpit? Nammineersinnaasussagaluarpugut tassami. Nammineersinnaassuseqartariaqaraluarpugut inuit allat utaqqiinnarnagit qanoq pisoqarnissaanik. Ima paasisariaqarpa anguniagaqarnerusariaqartugut? Suu, utaqqiinnarnata. Eqqarsaatigalugu aningaasarsiorneq taavalu kalaallit atuarsimasut qanoq amerlatigippat. Ataasiakkaarlutik suliffeqarfiit isigissagaanni amigarpallaaqaaq suli. Suliffeqarfiit amerlasoorpassuit amigarput suli. Soorlu sulisumik tikisitsisariaqartarpoq amigarmata kalaallit ilinniarsimasut. Namminersornerulernerup kingorna inuiaat kalaallit akunnitsinni ulloq manna tikillugu inuttut ajornartorsiuterpassuit atuukkaluartut uani aallakaatitassiami peqataasut meeraanerminni atugarliortuunngillat, akerlianilli angajoqqaaminnit isumagineqarluarsimapput, sumillu isumakuluuteqaratik toqqissisimallutillu peroriartorsimallutik. Ilikkagaqarsimaqaanga soorlu killissaqarneq. Taavalu inoqatinnut isiginnittaatsit taava ammaneq, oqarsinnaaneq, asannissinnaaneq, ingerlatitseqqissinnaanerlu. Sutigut tamatigut tunniussassaqarluartunik angajoqqaaqarneq peroriartornermut pingaaruteqaqaaq, aammali aanakkoqarluarneq amerlanernut nuannersumik misilittitsisarpoq. Nuannersorujussuarmik misigisaqartitsisarpoq soorlu ila aanakkunik tikeraarluni tikillugit utoqqaat taakkua inussiarnersorujussuit. Taava nunaqarfiup aamma nuannertarnermut saavat uumasut assigiinngitsut. Taava Igalikumiinnerit tamaasa nuunnisartuaannavippugut. 1979-imi januaarip ulluisa 17-ianni namminersornerulernissaq pillugu nunatsinni innuttaasut taasisinneqarput amerlanerussuteqartullu namminersornerulernissaq akuersissutigaat. Hjerteligt tillykke, mit folk, mit land og vor fremtid. Tak. Taamani politikkikkut eqeersimaarneq angeqaaq. Partiinik pilersitsiortornerup politikkikkullu eqeersimaarnerup ersersippaa innuttaasut nunartik siunissartillu pillugit isummersortut oqartussaaqataarusuttullu. Namminersornerulernerput ilutigalugu Kalaallit Nunaat nunarsuarmioqatigiit akornannut inissippoq. Naggueqatigiit inuit, kalaallit, Akilinermiut Alaskamilu naggueqatigut peqatigiillutik 1980-imi kattuffittaartik ICC pilersimmassuk. 1982-imi nunatta EF-imit aninissaa taasissutigineqarmat amerlanerussuteqartut aalajangiuppaat nunarput EF-imit ilaasortaajunnaassasoq, tamannalu piviusunngorpoq 1985-imi januaarip aallaqqaataaniit. Tamakkuli tamarmik atuukkaluartillugit Rasmiina, Tupaarnaq, Gerti, Parnuuna, Uusaqqak Toortilu nuannaarlutik toqqissisimallutillu nunaminni Kalaallit Nunaanni peroriartuleruttorput. Paaqqinnittarfinni sulisussanik kalaallinik amigaateqartuarneq, ilinniartitsisussaaleqinerujussuaq, inissaaleqineq, imigassamik atornerluineq, meeqqanik sumiginnaasarneq, toqutsisarneq, imminortarneq allarpassuarnillu kalaallit akunnitsinni ajornartorsiuteqartoqarnera itinerusumik taakku inuunerannik kalluaanngillat. Inuunermi pissusissamisut ingerlammat angajoqqaajusullu paarsilluarmata. Oqartoqartaraluarpoq kalaalinngorsaasoq. Kisianni malunnaateqarpianut ajorpoq. Soorunami qangarsuarli qallunaat maanga tikinnikuugamik. Taamanikkut qallunaatsiaat tikissimanngikkaluarput massakkut naluara qanoq issimassagaluarnerput Kalaallit Nunaat. Soorunami aamma eqqarsartoqarsimassaaq arlaannik. Isumaqarputit soorlu kalaalinngorsaaneq timitalersorneqarnerusariaqartoq. Taamatut isumaqanngikkaluarpoq, tassami. Tamattami kalaaliulluta inunngortaratta ilaa. Soormi atuarfimmi. Taamatut kalaalinngorsaassappat soormi atuarfimmi qallunaatut atuartarpat. Kalaallit Nunaanniillutik. Taavalu soorunami aamma nunarsuarmi atorneqarnerpaajuvoq oqaaseq, tuluttut. Oqaaseq. Taanna annerpaamik uagut kalaallit ilikkagassaraluagut. Qallunaatuunngitsoq. Nunaqarfippassuarnik illoqarfinnillu isorliunerusunik piorsaanissaq sukumiisumik ingerlasussatut neriorsuutaavoq. Sutigut tamatigut kalaalinngorsaanissaat tamanit isumaqatigiissutaavorlusooq pissusissamisuuginnartutullu isumaqarfigineqarluni. Ilinniarfiit allat pilersitsiortorneqalerput. 1984-imilu Ilisimatusarfik Nuummi atoqqaarfissiorneqarmat siunissami ilinniarluarsimasunik peqarlualernissaq soorlumi aaneralaarsuannguinnaqisoq. Inuusuttuararpassuit Ilulissani imminortarput. Imminorsimapput uanga aamma nalinnik. Kisianni aamma nalusarpassuuvoq. Taava eqqarsaannartarpunga sunaana ajornartorsiut taama angatigisimanerami imminortariaqarsimapput imaluunniit sunaana angusinnaannginnamikku taama iliortut. Qanoq illit isumaqarpit? Isumaqarpunga immaqa ammasumik perorsarneqarsimagaluarunik ilinniartitaallutik oqarsinnaanngorlutik taama pisassaniikkaluarput. Suu, ukiuni kingullerni ingasanneruvoq inuusuttut 20 inorlugit ukiullit. 20-leeqqammisut imminorrattut. Qanoq ilinnit misigititsisarpa nalaakkaangatta taama peqatitit? Kamannaqaaq. Soorlu maanna inoorusussuseq misigereerakku soorlu anigatoqavugut taava inoorusunneq. Malikkusunnaraluaqaluni inoorusunneq misiginarami. Taavalu makkua ilisarisimallugit qanoq, kammalaatiginngikkaluarlugit ilisarisimallugit kikkuunersut. Assut kamannartaqaaq nallinnarlutillu ilaqutaanut. Ja, der var jo, nu kan jeg ikke huske, hvor mange der var, men det var for mange, der var sidste år lige streg. af nogen, der bare lige var et par år yngre end mig. Og man sidder bare sådan og ryster på hovedet og tænker, hold da op, hvorfor gør de det? Så hvis man så kender nogen af dem, så er det fordi, de måske er blevet svigtet af forældre, eller har været vant til, der er måske nogle af dem, der har været vant til at få alt foræret, mens de er hjemmeboende. Kaanamikkami, ukua kaanap iluaniinnaq oqaatsit assigiinngitsut 40-ugamik. Assigiinngitsorpassuit. Taavalu nuna tassa angivallaarnani. Soorunami Danmarkimi angineraluarpoq kisianni ila Kalaallit Nunaat qiviaraanni. Uku immaqa sineriaanni tamaasa katunngikkaanni nuna angisoorujussuugatsigu. Taava aatsaat tassani eqqarsaatigisarpara ila Kalaallit Nunaanni kalaallisut oqaatsorpassuit ataasiinnaq ila. Soorunami Avanersuarmiut Tunumiullu allaanerulaarpoq kisianni immitsinnut paasisinnaavugut Kisianni kaanamikkami ilai oqaatsit allamik pilaarluni ilai imminnut paasisinnaanngivittaarami. Eqqumeequtaa. Taava taamaasigaangami imminut tuluttuinnavissoq oqalullutik. Tulluusimaarutigisarpara tupigisarmassuk, nammineerlunga oqaatsikka atorsinnaagakkit ulluinnarni taavalu nammineerlunga oqaatsikka allassinnaagakkit. Usorisarpaannga nammineerlunga oqaatsikka atorlugit allassinnaagama. Taavalu assut tupigivaat akeqanngitsumik atuartitagaat qanoq tassami ila. Taama ajornanngitsigisumik atuartitaasinnaagaat tupigisarpaat taava soorlu oqarkalaallit Nunaanni qanoq nuulluni taava atuassagaluarpunga akeqanngitsumik. Allaallu soorlu oorami tunineqartarnerput assut tupigusuutigivaat nammineq akiliisariaqarlutik. Inuusuttuaraanermili danskit oqaasiinik ilikkarluarnissaq pisariaqarmat Danmarkimut atuariartortarneq ilaasa misillerfigisarpaat. Ima nassiunnikuuara efterskole, kalaalertatuaagama. Taava kalaalertatuaallunga soorlu suna taama ajorluni kalaallimik oqaloqatissaqarnanga soorlu amigaateqarlunga oqaloqateqarniaraangama kisianni telefonikkut annerusumik oqaloqateqartarlunga. Taava efterskoleqatikkalu ila kalaallit taamanikkut nalugamikku ila isumaqarsimagami inooriaaseq qangatut ittuusoq. Altså, jeg følte det på efterskolen, hvor jeg ikke blev 100% accepteret. Det var underligt, fordi at de mente, jeg var anderledes, fordi jeg kom heroppe fra. Og det kunne jeg så ikke forstå. Jeg kunne ikke se, hvad der var anderledes ved mig. De synes bare, at, nå, Grønland. Det kunne de ikke rigtig tage, eller forholde sig til. Og også i Danmark, der, man får jo alle mulige spørgsmål smidt i hovedet, som man bare tænker, nej, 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 kender de intet til Grønland? Ukiuni 1979-ernissat peroriartorfiini nunatsinni aningaasarsiornikkut ingerlarsorneq atuuppoq. Inuussutissarsiutitigut isumalluarnarnerusunik nassaarniarneq ajornakusooqisoq saarulliit peerunnerisa aatsitassanillu aningaasarsiutaalluarsinnaasunik pissaaleqinerut takutippaa. Aningaasiviup Imaasattup naqqata matussutigisarpai isumalluussuit danskit naalagaaffiata ukiut tamaasa tapiissutigisartagai. Ukiuni namminersornerulernerup atuutilerfiini naatsorsuutiginngilluinnakkamik avatitsinni puisinniarnermik arfanniarnermillu akerlilersuinerujussuaq atuutilerpoq. Nunatsinni piniarnermik inuussuteqartunik taakkulu ilagisaannik imaannaanngitsumik atugarliortitsilersumik. Ukiut taamannaat sukumiisumik akerlilersuineq atuussimalereerpoq suli kingunipiloqarluni. Ukiut 20-t namminersornerulernermi inuiaqatigiit kalaallit akornanni inuiaqatigiinnik qanoq ittunik pilersitserusunneq pillugu isummersorneq amigaataasaannarpoq. Inuusuttut piumassusillit siunissamullu isumalluartut naapittassaatillugit neriulluarneq atuuttaannarpoq. Immaqami inuusuttatta kinguaariit namminersornerulernerup ukiuni siullerni 20-ni ingerlatsisuisa killissinnaanngisaat killissaqqooraat. Kalaallit immaqa imminut qiviaraluaruni soorlu imminut kanngunartuusoq kusananngitsuusoq ulluinnarni atornerlu pilersinneqarnera immaqa inuit isigineruleqaraluarunik taavalu oqarsinnaallutik inutoqqarluaqarfigisinnaallutik imerpallaaqaatit. Immaqa kanngunaqaaq taava takuneqarsinnaanngussagaluarpoq immaqa. Siunissami isumalluutitta ilaasa inuususseruttortut nunartik aqunneqarnera, namminersorneruneq, namminersuliinniarneq inuiaqatigiinnilu pissutsit assigiinngitsut atuuttut qanormitaava isummersorfigaat. At blive selvstændig på den måde. Helt afskære sig fra Danmark og sige nej tak til bloktilskuddet og sådan noget. Det tror jeg, man skal tænke meget over. Ikke at det er noget, man ikke skal gøre. Man skal bare bygge op til at være stærk nok. Qanormi isumaqarpit? Namminersuliunnissaq isumaqatigaat? Suu, uanga namminersulivissuugut siunissami. Nuannarissagaluarpara. Sooq? Kalaallit Nunaat tassami kalaallit. Taava nunarput nammineq aqullugu, suna tamaat nammineq aqullugu. Taamani ukiut taanna inunngorfissi inuiaat kalaallit politikkikkut eqeersimaaleruttortut taavalu anguniagaqarluarneq siunissamut isumalluarneq. Tamakkua pissutsit atuupput. Massakkut taama illit inuusuttunngulerlutit inuiaqatigiinni pissutsit taamatut isigisarpigit? Naa, massakkut inuusuttut immaqa tamakkununnga eqeersimaarpallaanngitsut isigalugu tassami. Eqeersimaarpallaanngilagut tamakkununnga. Malugisimavara tapersersorneqanngitsut imaluunniit angajoqqaavit meeqqamik atuarnerminni soqutigisaqanngitsut taakku qanoq ingerlaqqittarnersut. Qanoq? Ilai meerartaareersimapput, ilai suli ilinniagaqanngillat, tamaat inooqataarusaaginnarput. Taavalu tapersersorneqartut angajoqqaavilu immaqa ilinniarsimasut suli ingerlapput, ilai suli atuaqatigivakka. Gert Mikaelsenip inuusunnerup silarsuaa nuannerseruttorpaa nipilersortarnini sermersuakkullu isivittarnini inuunermi nuannernerpaatut isigalugit. Taamaammat politikki inuiaqatigiinnilu pissutsit atuuttut pillugit isummersornissaq Gertimut suli soqutaavallaanngilaq. Naammagisimaartorujussuuara soorunami tamanna, taamanna pinerat ila siuarsaaniarneq kinaluunniit ila oqartussaasuunera ila. Kinaluunniit oqarsinnaavoq arlaannik. Tamanna assut ataqqisorujussuuara ila. Naammagittaalliuuteqarniaraat nuannarisitsinnilluunniit oqaaseqarniaraat kisianni tusagassiuutitigut tusaatillugit imaluunniit aviisitigut. Taanna ajunngilaq soorunami neriuppunga aamma siunissami taanna sakkortuliumaartoq. Inuiaqatigiit aamma oqartussaasuunerat politikkitsinnut. Hvad er det for en fremtid, du gerne vil være med til at opbygge? Måske en mere fast fremtid med rammer, faste rammer på en eller anden måde, så man ved, hvad man har at forholde sig til. Og nu hvor vi har snakket det om uddannelsen, at man ligesom sætter krav til folk. Jamen, nu får I den her uddannelse, så synes jeg også, I skal komme op og arbejde. Mere målrettet? Ja. Angorusussinnaavakka amigaatigineqartut Kalaallit Nunaanni. Soorlu suut? Soorlu amigaatigineqarput napparsimavimmut tunngasut imaluunniit inatsisitigut tunngasut. Imaappoq nakorsanngorniarnissaq, inatsisilerituunngorniarnissaq tamakkua illit eqqarsaatinniipput. Angusinnaavakka angorusukkaluarpakka kisianni aamma apeqqutaavoq nuannarinerlugu imaluunniit nuannarinnginnerlugu. Siullermik peqqinnissaqarfik taanna pingaartuugatsigu. Tassaniikkusukkaluaqaanga ikiuillunga inuiaqatigiinni. Anniaatilinni tassami. Ikiuerusoqaanga. Isumalluarpunga taamaattoq. Siunissami tassa ingerlalluassalluta. Ingerlalluarnissarput isumalluatigaara.